Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Priski dan ini handphone simbol dari Hot Web Simbol X ya. Kenapa saya ingin unboxing handphone ini? Karena saya penasaran. Dari bentuknya sih kita lihat seperti iPhone X ya. Tapi ini bukan iPhone X. Ini Hot Web dari Hot Web. Nah, di bawahnya juga tulisan Web. Di sisi kanannya ada tipenya simbol XX. Di sisi kirinya ada juga simbol X. Di bawahnya. Dan di belakangnya ada sedikit keterangan yaitu simbol XX ya. 4G dual SIM dual standby. Ukuran baterainya cukup besar, 2500 mAh. Dan kameranya sendiri 13 megapiksel dan kamera depannya 8 megapiksel. Untuk ukuran layarnya sendiri 5,7 inch. Dan RAM 2 GB dan internalnya 16 GB. Yang kita unboxing sekarang adalah warna putih, varian warna putih. Tanpa lama-lama lagi, langsung saja kita buka kotaknya ya. Ambil pisau dulu. Kita buka segelnya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Untuk harganya sendiri tergolong cukup murah ya, yaitu 1.200.000. Nah, kita cek apa saja isi dalam kotaknya. Kita dapat sebuah box kecil. Kita lihat. Nah, kosong. Ini ada buku garansinya ya. Pesan dulu. Ini butuh petunjuknya. Dan kita dapat apa nih? Oh, ini anti goresnya. Kita dapat anti gores. Dan ini tisu untuk anti goresnya. Dan ini adalah silikonnya. Oh, udah paket komplit di dalamnya ya. Waduh, gimana bukanya ini? Nah, seperti ini. Kita cek apa saja dalam kotaknya lagi. Wow, ini adalah Hot Web Simbol X. Kita pesain dulu. Dan ini kita dapat adapter chargernya. Itu 5 volt 1 ampere. Dan kabel datanya. Dia masih pakai micro:bit. Kosong, tak ada lagi. Nah, sekarang kita cek handphonenya seperti apa. Keren, dia agak ringan. Langsung saja kita hidupkan. Nah, oh ya, di sisi kanannya adalah tombol volume dan tombol on off. Di sisi kirinya ada slot SIM. Nah, ini ada Hot Webnya ya. Dan di atasnya ada USB charger. Dan ini headsetnya. Di bawahnya ada speaker dan mic-nya. Nah, inilah tampilan awal dari simbol X. Kita setting dulu sebentar. Dan ini tampilan awal dari simbol XS. Cukup unik ya, memang kelihatan seperti iPhone X ya. Nah, di sisi belakangnya juga banyak glossy kaca ya. Dan kamera belakangnya 13 megapiksel dan kamera duanya 8 megapiksel. Dan dia sudah ada flashnya. Untuk kamera depannya sendiri yaitu 5 megapiksel. Kita contoh kameranya seperti apa. Kita foto dulu, tes fotonya. Oke, kita foto satu lagi. Oke. Nah, cukup bagus. Nah,
Untuk prosesornya sendiri dia pakai Cortex A7, baterainya 2500 mAh dan harganya cukup murah, 1.200.000. Sampai di sini unboxing kita kali ini. Sekian dari saya. Jangan lupa subscribe jika kalian suka video ini, like, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.